अहानबा मक्तदा चैनल असिगी माइकैदगी मयामबु इकोकनोना खुरुमजरी ngasisu channel asina nungairaba wari ama amuk puduna lakjari ngasi puzurukliba wari asigi mamingdi Lairaba Enakhunba Khaidokpa Khun wari asibu thabirakpi Echanbi Mangang matam amada jingjin kauba khun ama leirami khun asi chingi machinda leibagidamak jinjin haiduna mina khangnarami singjin yamna sauba khun amani khun asida kaithel achoba ama lei ayambana khun asida lairiba mipum khuding selthum loina pai masa masagi maral mathum loina lepchaba ngami khun asi loina Enakhunba ngaktadi natti selthum laizadaba mi kaya maram sulai makhoigini haiduna khun asigi chidaida mafam ama lei mafam asida Enakhunba mayamdagi lairaba sing tongana lei masigi maramdi lairaba singbu Enakhunba singna hanthana yengi wahai athiba haiduna chai masidagi makhoina lairaba ngakta punna lekhibani hingnabagi lanphamda Enakhunba singi thabak tawduna makhoidagi phanglakpa sel kharana lairabagi puk thakli masida Enakhunba singna lairaba singbu thina ngangba chaiba makhoibu namthabiba asi tawri asigumba lairaba khul asida pokpani yahenba mama mapa lairari machin manau ahumni mahakna ahalni yahenba Piklingaidagi hauna thauna phaba nolukpa haiba loksing laiba migi mating pangningbagi ihulna masada adumak mairaikumna chaktuna leiba misak amani mahakna khun asigi chatnabi asibu pamlamde masi pamdabana mahakna kaithelda thokpa matamda ina kaira khunba singna lairaba mioi singbu thina ngangbadu taraga mana changsinduna khatnai mama natraga mapana chingthoktuna machabu khami Enakhunba mi aduna yahenbagi mama memsa amadi mapa thoibada chaithatlamgani mapa mamana karisu ngangba ngamdabagum makhoina ngangba adu maru lukna taduna lakani masini yahenbana yamna saubasi aikhoina kari lanbagi moina asukina nganglibana aikhoina moida kaidorage moi sumini aikhoi sumini migi mi chapmane lairaba aikhoina phubadi Enakhunba moida chaina phangloi haiba leibro imagi ibungo mase khun asigi chatnabini khun asigi chatnabini haiba chatnabisi kanana semana Enakhunba sing asina tawningbada tawrise aikhoi asum yagadro lairaba aikhoi loina sikradi Enakhunba makhoi ngakta khunse pana ngamgadro makhoina hanthana khaliba thabak mayamse lairaba sing asina tawrini lairaba sing asi laitradi makhoi masana tawsaba tabani adubu mase nang aina semdokluba yaba natte ima ai isana semdokadabani atai semdokningai mathau tadi nangdi angangni nangna haiba wado moina taroi angangdi wa amta ngangba yadro aina angang oiraga aingonda onsilaga moigi phattaba sanabise matung innaba haine moina ngangbadi yaraga aina ngangbadi kaidobagi taroidoino imagi ibungo nangsidi ngangnaba onthokna wakreda ima noina sugyamna solise kaigino yare nangne nangi thokpa sangsar aduda atumakhingu migi mathauda nakhuthingsilu moina nangonda nganglaktanaba aduda silu Lairaba Enakhunba Lairaba yaudana Enakhunba yadabani ima machanupagi wakhalon mapanadi phajana khangi yahenbadi sauraga yum adudagi phajana thokri chak sabagi matam yoksilla aba adu phauba yahenba hanjilakti mui mapa nasanupa do hausik phauba hanjilakti ni yamna saukrabani asai phauda yengbirugero thoibana hairei isanupan hairiba waphamse chumlibani adubu aikhoi karisu pangal thokpa ngamdri khangdreda aisu magi maungse mangonda hek chayurabasu nungaite pharise chakto thidoknaba tawru aine nachanupado aswai phobada yenglukige hoi chatpiro thoiba thoglai asum machanupabu thiduna lakpani thiba phangdri atopa mi singda hangba matamda lampak lomda chatkibani kadaidano haibasu khumlamdi yamna saukhiba mali haiduna khumlai thoiba onthokpa angangni mamana khara nganglubagi saukribani haiduna paukhum piramlaga lampak lomda lai lampak yaurakpa adu fauba machanupa uba phangde kadaida chakrabazan madugi angang aduna ibungo yahen khumlakti adubu thoiba uri machanupana uzau amagi makhongda phamduna leiribadu asida phamlaga leirine tawrisi asi hairaga machanupagi manakta changsidi ibungo nangbu ipana kobuse tadrabo khumlakti yahenbadu hauzik phauba sawu phatriba mali thoiba machanupagi manakta tapna phamdarei
Nangbu ipana kawbase tadro. Yahenbana amuk khumlai. Tai. Adudi khumla uyadro. Khumningde. Ai adugi yumdasu lainingde. Karigino adudi adumaina haigano phatti. Yahenba wa amata hairakti thoibana hairai. Isana haiba wado chumni. Aikhoi su khangi. Adubu ipa khoidi piklingaidagi asumna asum taurakpagi ikhut ikhongse punsillaga khangkhri. Aikhoi pangal thokpa ngamdri. Isana hairiba thabakto yamna phai. Aduga kaigino imana ingoda nganglido. Adudi makhoina nangoda nganglakadra haibagi namana pakhatpagi hairin. Ibungo isadi gyan tabani isagi wakhalondo ipasu yai. Isana semdokpa ngambasu oyu. Adubu hauzikidi naha yamna angang oy. Nahakna hayengwai mapung marai pharaba matam aduda isana saban murti chumladi makhoina nangbu soidana ikai khumnagani. Matam aduda isana semdokkadabani. Matamna soidana purakani. Asengbagiro paba. Mani asengbani. Matam adudagi imanasu ingoda nganglariko. Isana mapung marai pharaba kandadi imanasu nangoda nganglaroi. Kana amatana isabu thingba ngamlaroi. Hauzikti isa angang oiri. Lao. Namana isa ngairaga lehori. Isagi chaka thiraga ngaiduna lehorabani. Mapana themba adudagi yahenba lai. Mayumda laaga mahak chak chakri. Numit adudagi yahenba urasu usinadaba haukri. Mahaki matam lakhini mahak khangba tabani. Mapa mamanasu machabu kahena thadoktri. Matamna adum hauki yahenba chawkhalai. Mahakna sauraba matamdadi masamao yamna phaba wanga sauba chumpiral chaba miyoi ama oirai. Aduna Enakhunba makhaina mangonda wa ngangba ngamdi maramdi makhoina saban mutti adubu kiba phawi. Adubu Enakhunba khudingni haibadi yaroi. Nongmagi numit amani kaithelda yahenba mana thabak tauri nakanda ngasaidagi masa nanba nupa amana thabak suba mabu mayam mangda ikairoi haiba khangdaba makhai wa ngangi. Minai noina kaigino thabak ama tawba matamda asuk yamna cheksindrise. Kaigino haibani noina asuk yamna soirise. Yahenba wa amata hairude atopa singsu loina tai. Mahakna asum lairingai matam adudani. Kadomdagino nupi khonjal amana thina chaithatlami khonjal adu thatkhre. Karino soiba haiba asibu tamba ngambro. Mina tawba thabakta atuk yamna thajadradi nasana sana tawrodana. Nangi thabaksu tawbiba aduga adumaina ngangba haunabro. Midi humang mamalna suraga chazabani. Nangi seldo lemna lawba nati. Mi ama oiradi mi amagi wangangang tamu. Mayam pulap nupi aduda yenglai yahenbasu ingak-ngakna nupi aduda yengi. Masaka hena nanba pizol setlami. Pizol aduna khangli Enakhunba imungi machani. Ingak-ngakna mayam pumnamak makhoigi wakhalda Enakhunba sing amata oina khallubani yahenba phawwa yauna. Adubu mitmangsida Enakhunba nupi macha amana sinmi adubu kankhatlami. Atopa mi adusu nupi aduda sangalai. Hai, nang nupi machani yamna muglakka. Aigi thabak soibagi aina ngangbani nangonda ngangba natedana. Aingonda natrasu adumaina haiba yadi. Nangna pamba sel kayano ai pigi. Nang thanguni potse yamna lumbani. Nangna phawba thangba ngamloi. Nangna yamna kankhatladi nang hek thangbirodana pukchel chawbi ibema. Yahenba ngangliba mi aduda yengi aduga makhoi mayamgi marakta changlai. Yahenba changlakpa ubada nganglamba midu makhol khara tapthari. Kai kandabda. Asi hairamlaga mamai adu onthoktuna chatkige tawi yahenbana khangi. Amukta ngaibiko. Arumba posi ai thangjarage tawani. Asi hairaga thabaktu mana loisili. Mi adu nofet tawna sel khara piri yahenba sel adu lawdabi hairai. Ai hana tawriba thabak asidi sel lawgi haina tawbanate. Ai sel lawjaroi. Ngasai thabak asi tawba soibagi ngakiba mayamda hausi mapung phana tawrabanina amuk hana handokjarage haina tawjabani. Karino nangna haribada. Nakhoigi haunabi laira chudatnaba chak phawba chara ani shuna chaba phangdaba nakhoigumbagi koksi kainom tawrine. Noigumbaga onsinaraga wari sanabagi matamga leite. Aikhoi noigumba lairaba minate thabak yamna chili. Asi hairaga phet haidoktuna chatkri yahenbasu satkhiba mi adu yengi aduga mamai adu nupa aduda amu onsilai nupa adu makhut ani lonaraga hairai. Ibungo thagatchari ibungo. Adumna haibiganu khura. Yahenba manakta leplibi nupi aduda amuk onsilai nupidu mabu yengduna lairami. Yahenbana yenglakpa aduda mamai adu onthokri aduga magi khawdagi sel khara piri. Si amukta lawsanbiyu. Ibema yarani. Adumna haibiganu.
ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕ ꯑꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯪ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯜ ꯑꯁꯦ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯛꯅꯩ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯉꯛꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕꯒ ꯊꯕꯛ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯒꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝꯗꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯤ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯆꯩ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯠꯂꯒ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯪꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯝ ꯊꯛꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯍꯧꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯍꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯣꯏꯕ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯈꯨꯠ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯤꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯀꯧꯅꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯡꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯗꯦ
Kari paun. Handak aykhoy yumgi yumlonaba aduda angang ama narakpani aduga nongalakpada magi lainado makhoi imungi mida amuk sandore hausi angang ado adum kanba ngamdana laikidri makhoigi imungi midudi laina aduna amuk churaga lehore makhoido laikaina imungdaki mapanga thokhandi adudi kari lainano khangdi aykhoigi he yumlonabani aduna aykhoi iman hausikan mapanda yamna thokhandi o siba naba yawrakpasina hena pakhatnaba zat nungdi nungaiti angangdo maronga khazik khazik thogla abani ngaiko nang aykhoy yum khangbra yahenba ingak ngai yumdi toko ina khunba makhoi leiba mapam aduda nongmata changluba natti yahenba na khumlai khangde aidi amuk phawa chatri o adudi aykhoy yumda ngaksi chatluse nang ai thinba oina lao ado yamna labna leidawni manakta changba yadi aina haibado lainado dugini aduna ai labna yumdo taki hayengwai nangna lakningba matamda lakpa yanaba asi hainaduna makhoi ani thoibi thinba oina lai makhoi anina wari sara saraga lakpa ado atopa mina kirup kirup yenglai ani dudi khangde wari yamna nungaina chatli asum satlambadagi thoibina makhot thillaga hairi tu asisini aykhoigi yumse o asida lairise nangna lakningba kanda hekta lao makhoina adumna lairingai thoibigi yumlonnaba adudagi mi phingau setpa mayam ama tholai yahenbana hana uraduna hairi e karino mi phingau selaga mayam ama tholai sina thoibi su mamai onthoktuna yengi ma gyan tari makhoigi yumlonnabagi mi ado siba yawramlagani haiba adubu wa amata nganglude yahenba wakhal khazik tari ngasai thoibina haikhiba watpam adudagi thoibina manakta lakpa nupi amada onsinduna hangi asida mi phingau setpa mayam ama lairise kari tawa yawraki nupi aduna thoibi da yenglaga ingakna hairei haima thoibi nangdi wafam amata khangdabra makhoi imungi mido mek mok laudi haina yengloba kanda imungi mi khuding doina siraga leirami haidana tawribani nupi adudi wadu hairamlaga chatkri yahenba amadi thoibi ngakpana loiri thoibi su mana khallubana amakhak leitabra haina khallubani pulap leitri haiba aduda masadu ngaklibani thoibi yahenba da hairi nang chalo kona lao aisu yumda changlagi ase yamna longnai haibani aduna nangonda su amuk longnani nang chalo yahenba chatningdi adubu thoibina chalo haina haiba aduda mahak upai leita laithoktuna lai wakhal maong khallaga chatkri somda thoibi su mi leitraba yawrabanina imungda tumina leisinba yadri mapi ngahak khongdoklaga ngahakta oirabasu yawdraba yadraduna mahak thauram ado yawri adubu onthopa matawni asiba hakchang mayamdu hek poloiraga karakpa matamda laina asina miyoi kaya amada sandorei khazikti lui laina aduna handokpa adu masa khara sonba mitana hena amukka hena thui makhoina amaiba kaururaga yengi makhoigi maraktagi amaiba thiba asi wai ahaiba amatta sulaiti layong adu khangdri ina khunba singdi thabak awawa sude hakchang sajil taude aduna masadu ka hena soli aduna makhoida hena laina asibu sandokpada yamna thui marak asida thoibi mapadu yawri thoibi mapa khaubanina mapagi manakta changba ngamdraduna changluri masidagi thoibi su laina asida launari makhoina lairaba leiba romda leiba yamna haiba amaibadu kauraga yenghansi haina hainai adubu lairaba kangbuda sambatalli makhoida wa amata haizaroi makhoidi amodba mini haina amata kaurude wafam asi thoibi su khangi adubu mahakdi masa yamna soli aduna hena sojin khiba aduna mahak wa amata ngangba ngamdri somdana yaihenba magi khun adu yawri laina asina magi khundadi yawraklamdri mahakna wari amatta sadringai magi khungi mioi laina asigi maramda wari saduna leiramde mahakti ka hena tasiludri mathangi namit aduni ngarang thoibigi khunda thokiba thodoktu pau pomba loina sandoklei thohenbasu imungdagi mama amadi makhoigi khungi nupi amaga hainariba wari adu tari loina nari hai laina asina buna khradi kuina amatta chatti haine nongmanini asida laina asigi layong khangrabadi amatta kanba ngamdabagi phibamni makhoi adomda sune amaibadi laigum tawbani adubu aduna su laina adugi layong khangraba mali aikhoigi khun asigi maiba asisu chatki haibabu amuk chatluraga thina amuk chairaadi ikaiduna tokani adugi phibam adudadi makhoisu thamoi chaktukpa khara tamba yabani makhoigi wakhalna adumaina adum leiradi makhoi loina sijakhiba tabani khangdreda tawrise
makoina sanariba waridu taraga yahenba wakhal lai thoibisu makoigi yumlonnabi ngarang laikidaba ado aduga ngasina loina sandorakpa hairi mahak jingnaba phawri thoibigi phibam kamaina tawbano haina khanglinglai chattuna yengninglai magi yum adudagi thoglai aduga makoigi khun adu lanthoklaklaga thoibina leiba mafam adu fawba yamna thuna lai mahakna thoibigi yum adu yorokpa matamda yumdu manungdagi sololami makoigi nakanda mi kochen chenaba ui mahaksu makoina cheliba adugi manakta chatli onthokpani phaklang khadaba mafam amada laina asina naraba miyoising ado pulap laihalli makoi ngakta laihalli atopa mi changhandi atopa najiba miyoising aduna laptak leplaga lei makoigi chana thaknaba yamna lapna piri naksilluba kibagini lairiba fibam aduda yahenba kanano haiba phauba yengba sangludi yahenba mana asum yenglakpada lairiba anaba sing adugi marakta thoibi leiba ude amuk manungda lairiba anaba makhaida yengluba matamdadi uri thoibi mamet usillaga yamna wana leibado ngarangda ikan kanna leihobani hawjikna fibam yamna sokna leirami yahenba thoibi kauge haina chinsingi tawi thoibi adubu magi makuttu atopa nupa naha amana phakri hai ngaurabani hinangbo asida changba yade thokliba mayamse karisu khangdabro nangna sida amuk chatlaga ekhoi mayamse amuk loina sangdoklage hairo ase thoibi se kaidoragi thoibi su naribani kaigino nangna mahangi ha kaigi laino sida nakhoigi khuna aduda adum leijabe yadro chalo aikhoi sida changlakkan aina oibagi nang hatoktrabani ahal amana thengnaradi hatokpigi hairani nakhoibu amaibaga amta yengdabro amaiba yengi khangdai amaibana phawba khangdabase aikhoina kamaina khangdoino adudi aigi khundagi ahal ado purakki magi wadu ahal amana tari yamna sauna yahenbagi manakta changsilai hai minai macha nang sida kaidoba laino ha chakro chalo amotpa amangbu nakhoigumaga samnaba tali nakhoi lairaba amaiba ado aikhoi pamde chalo nang mafam asida amuk khana lakano adudi anaba singsi kamaina tawgadabano aikhoisu moigi sak pizari masidagi hena aikoi kaido haibano makoise sumaina koina thamba yaroi makoibu kandaba yade ai amaiba purakki mahaknadi soidina khangani oi masi angangsi masi aina haise tadraba malene nakhoigumbaga samnaba aikhoi pamdene yahenba saugalai lairabe inakhunba haiba kari amuk lege migi mi chamanaba natra lairaba singa samna haningde haidun asuk yamlaba miyam sing asigi punsise manghalagi khalibra asina loini haibasu nati asigi matung nang phawbo yauna soklakpa yari matam aduda nahak hingningba phawroidra nahakna hingngingliba adumaina makhoisu hingninglini nakhoigi piklaba wakhal aduna miyam asigi punsi manghanganu adu nangna ubiyu haidini nupa macha nahak chakru chalo ai amaiba purakani nakhoi miyamna aikhoiga soknaba talasu aidi thoibibu kangani mahakti nakhoigi asigumba wakhal ase mangonda leiti ngasai makai wari taduna lairamba nupa naha aduna amuk hairai lairaba inakhunba migi mi ngaktani khurana soknaba pamdaba ase soknabiruna aikhoi lam asidi yumbini khun asida thokliba thodok ase aikhoi mayam sangdana semdokadabani marup lauchasi lairiba matamse koina laithaba phari nupa naha aduga yahenbaga punna yahenbagi khunda lai yahenbagi khunda wari liri amaiba adu puraga lai amaiba aduna mamai mamit phi amana yesillaga changlaga anaba ama yengmadadi khangli anaba asi mahik amana aikhoigi thabombi asida changlaga macha koksenduna ohellakpani haiba amaiba aduna hidak semnaba sem sari matam adudadi ina khunba lairaba haiba ama amuk leitre hidak adugi machaldo khara yami makhoigi khun asida phangbasu yauri jingda phangbasu yauri atai phangdaba singsu atopa khunda chatuna lauri matam adudagi ina khunba khatang oina tawdri lairaba mayam sulaktuna mateng pangli makhoigi wakhalda lairaba ina khunba adu kauthoklaga makhoigi macha masu sing adu kaningbana makhoi punna thabak tawminnari hidak asi semlaga nongmunini hidak asi thaba matamdadi hana leiramba anaba makhaido masa asum kankalaktuna makhoi loina phari thoibi su phari mipum khuding pharaduna khun aduda magi imung manung asi unaduna yamna harauna leiri ngasai yahenbada nganglakpa ahal adu yahenbagi manakta changsilai isanupa nahagna ngasidi aikhoigi khun asigi miyoi khuding mikap thokhali aikhoi miyoi ngaktani ina khunba lairaba haiba ama amuk leite aikhoina wakal piksinba maramne ina khunba lairaba haina khaidokduna
ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗꯧꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯅꯥꯈꯨꯟꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯅꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯅꯥꯈꯨꯟꯕ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ, ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯏꯅꯥꯈꯨꯟꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯗꯨ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫